Ada di rumah nami apakah cuma yan konsep niba senawal ngabagak bi alay arong beda konsep imolo hira-hira sumope da ulime da sakot tawala itu tutuan pasong lima ko din namin tangan to motohon ujung na majari-jari isong kami marpungo amang parte namin amaro ima po parang ni nasangapi opu tuas situ morang buru bere ibebere dalam di kabupaten Kuningan masuk pahami amang 10 jari-jari pasak pusai sebelah ujung na masih gaca-gaca malutung anong pe na orang sikok di kami nalau pasangan muka muna di pada nami berpemulahi marawa muna isok kami amang jong-jong saluna peparan ni o putuas orang boru bere nang bebere dalam di kabupaten Kuningan pada ridaulas nirwana dinatari perhani amang patariasi tahun 2025 sah 2 HP di tahun 2020 disialani amang pada nami ilas nirwana nami di nama sakap demi kami disudi kami peparan yang pun kami nasangabi disudi pasu-pasu ni Tuhan na next jalon nami tapi di nama dok pinasan itu kan di balas doa nami amang bulala mulutuk sanope tak kering perjuluhan masa tabi di orang sanap nami Tuhanmu saya yasi maruhan di Tuhan saya ditabai matutu dia muka pasaria pasamutan saya dibatutu atau maka rezeki nang songni nang dihabi sudi peparan itu dua orang asal isialah di nurhanami amang taripas sabi satu sederio nian asal dibigi amang raja inang suribada sudah luluan natoro sumur dia do uding-uding ngamunay asa masaringar may tutut si baryo ni sudah luluan natoro asa baluhang mo ajo mang butimang daw bicara horas banyak gabi kami amang hadap arung nyaduna lebat arung penay mana disiduli nung haradiruan namyon at orang so itortoh kami amang les gasruhan nami parjul sehali asa alu-alu damang majolo tomata partikan basai disyara asido basa-basana marhite alu-aluta tutuhan di mata sino pasaluna mual ni hasangapon hamoraon hasangapon asa alu-alu damang butimang maulanya mga pandai namin namalo paridan na susuk perlu pandatabo yang nihalapan mahututu madukot at tinarong putari nasuk sumahot tutu yang pun nahot nagabibuy suloy puda na uwoy panguloy na usioloy tarlumobi di pangudan namin sa derion tumata parnigabasa asa alualuda mama to po namin nasangapi o puduas tumorang di na humapahami asang giyan din hami sa luna paparang yung puduas tumorang boru bere nang ibebere nanong di kabupaten Kuningan asa martad ba matutuhan sa ngapon martad ba hay pason nang suni parhorason alulod daw mama boleh ya tema amang pandi namin nung dia luludo amang be tusalan yung pong namin ibe tutuwa sa luludo amang ma tusilulan na torok amang raja inang suribera sa luna na dong di 2 ton talumoy ma tupang isiniludo ton asang yan diar sa derion asa tir-tir sudi akahp ulam ta talumoy di ulas sudarion tiro ng parhorasan panggawian buhay kami man haripari tahun 2020 naman di begas anay baso di sudinay amang alwaluda mang ma utima
dalam oras semula di mamang pandai namin na malo. Isulot kaya mang. Mga di aluludahan mo may tudu, tumanta. Amang paniga basay, susang soni ng sala niyo po namin. Nang tusuli pang isiniluwaton, nang tuhami suli sa luna.